Eastern Range Bokajan Forest atum humthom thengpi kanghuver a-truck kenepdun long pusi birta longpon. Birta kelongpon ateng ke Dillai ahavar along kedamtang penang an ajir kiding pen joijoi pen thengpi kanghu do pu abirta kelong ateng pen ingnam raikom saikhi atum kiri kakhuruk asai dengponlo. Bangso asai kedengbom apor ahut kedamtang Jangmi niphai 29 aningve ajo porphai 10 malom truck humthom pen kanghu athengpi karthang huk Angle Misolongjon malom kepasang prong abirta kelong ateng pensi thekdam longlo. Kethekpon long a-truck humthom abang raikom saikhi atum nepponsi Bokajan Forest Range asai hem along vandetlo. Truck humthom along kadokave abeng beng 40 an aphai longponlo. Kenep longchek athengpi hithi along lakh 5 an longji pusi ingnam raikom asaikhi atum pen pachinipon. Labangso asai amo kepachunpon lake ACF Pranab Terang kapinkhat ateng pen Ranger Nixon Ronghang lapen ari sangho atum cherap cheto pensi pachunpon longlo. News report, KATV News.